Gandhi ke ningje lo ke. Poisa pensi kemam chol bang an. To lasi puthot jasemet pet abang nanglitum aphan birta abang nangvanpilo. Lasi kecheng pen ke-ot nanglitum lang-iknon lapen lamthe le pangcheng damphit lonang. Lasi ahok Congress atum jakong chevangpo. Jakong chevanglo pulote aphrang keklem un-e akam anta klem thaipo. Lake 100% chini paka. Non BJP atum kopilo keklem? Klemkle kali klemlo, seta kele damdim dolang. Konane kele damde dat adim dolang. Dei, lasi Congress atum jakong chevanglote klemthupo lapen aphrang poisa si ako chevanthupo. Tangte lamthe arju chomnon. Rahul Gandhi ke ningje lo ke. Tu, Gaurav Gogoi ta tumi dik social media along ningje lo ke. Rahul Gandhi abang ke labang sposto pudetlo 2021 21 election adhusi lang ke pudaklo je netum asorkar vanglo hailo pulote netum ke hemprek netum ke Karbi Anglong kemang Karbi Anglong ningkehang netum ke implement kori pu. A video to non along mata. Lapen Gaurav Gogoi masi non ke alangli atumi masi ningje daklo ke tangte. Congress netum pu alam lo, netum leader masi ningje daklo. Lasi Congress atum ke hemprek kehanghe pu ke kipu tap lo kiru ta la document masi lake dotanlo. Hemprek ke lake Congress atum ke nangpo, Congress sorkar vanglo pulote hemprek ke lake pivekpo. Lake Rahul Gandhi ningjeveklo, lasi nelitum ta labang ke, kaike mata hemprek aphan abang ke ningjeveklo, kai mata netum ke lake dolo. Lasi puthot nanglitum laso video te nanglitum thekponlonglo, lapen langponlonglo, lapen nanglitum kosonlo. Congress I zindabad pulo ma puji mate kosonlo. Lasi pu nangpo. Lasi laso sorkar jongsi chevangthulo, parengthulo, yatthulo pulote aphrang ateng chari chalon ponlongpo ilitum ta. Lahelo. Ketangte anta patang ponlongpo. BJP atum keklem un-e akam anta ilitum klemthudet nangpo. Lahelo. Lasi puthot angdeng namthu phila nang. Sarthe Kramsa kipu alam ke lamdak. Ho padu ke jirsong jirpo manthudet. Dak kipu aso sodang jangan. Sitame Sarthe Kramsa tangka maha mate kachor-i ajoine, atalup arbak lun longji ajoine BJP longdunji. Tangte aphrang kechengsi BJP aphan kasorsa kedamtang a-video lo, seta nangvanpi nangkoklo, arju chom. Poisa pensi kemam chol, bang an pensi kenampo. Lasi vangselo. Ahok alam abang lalo pini. BJP along ke lasi bill ta pi ahe ta lo BJP sorkar no. Bill le kipilo pulo tangte kekatlo lahei amonit atum ke. Non anta bill pi ahe ke, bill kachinghon chok cholo ja atum ke. Lasi hajar ta bill ta pi ahe ta lo non. Pi ahe amat kopilo keklem, EM atum cheron mate. Kipilo tang lake, rat atum ne ta nang kekatlo dak pen ke. Lasi puthot, laso video tumi nangtum aphan nangpaklang longlo, nangtum thekpon longlo. Ladak kopilo nangtum comments reply dunji, reply dunde non. Sita lake, po-an ne kangthok tot aingthe si non kecholo ke. Lasi alangphan kopilo hok nang ke. Bongo Sena RSS alam lamdaklo. Bill longlo, alang ta bill longle tik ke penang an sorsalo, non bill longlo CM aphi dunpre. Lahelo. Ya. Lasi damthu phek lonang, angkung kaprek along. Lasi inut arloso, po-an akangthak, po-an a-sex ke-ong ma laso arloso. Pooja Timungpi ta. Nangli po-an jongsi rat aphan paklangji pulote hala non chingchoi lok abra ta nangli chevar chornon. Dak nangpei doji, nangpi doji, nangpo doji nang mathathe mana. Ne kiphutap kali, lapen kasorsa ta kali, kapare, to tangte alang a-video lang-ik choma. Lasi thekpon longlo ke dei. Laso video tame nangtum langpon longlo ke dei. Nanglitum kopilo rat atum reply dunlo laphan. Kita nede bang a video chonghu-he. Lason choing pakvet achingchoi pote ne kelang selet piklo. Ning jirpi puson ne ketheng-et pathi-etpo. Sita lake a-ik dum ta lang-an prongpon. Nangpan ahimot do pote nang la nangchoi abran ta chechok cheplok thai non. Kelok kelok le ki-ik ki-ik eta nangthek long prongpo ke. Ne langji pu aphan kali. Nangpan a sex ke-ong, sex ke-ong pulote. Lahelo. Lasi to tangte kejutsi a video lo. Inut BJP a Bongo Sena APHLC pen kedam amonit tangka taluk kari ma lata non ke soitap soipru. APHLC ke non ningkan pho antiktik haihe pu. Haihe kali. Non 26, 2026 nangkele aningkan kerem par-e pratji. Open challenge na. Hala dak ke pinimat kejok pinimat election pathuphit na. Komatsi kehai keremji ma. Lake chini paka. To tangte alang kaningje tap alam arju-ik chom non. Jonghe le alangtum chipindak, jonghe le klem, jonghe le ningje tap social media along pachethang pusi non kevangji 2026 MLA election la long throk Karbi Anglong lapen Dima Hasao along ke BJP Bharatiya Janata Party haivekji lapen laso election kejutlo pulote APHLC masi lake prithang ko avedetpo. Hala helo, neli nangtum aphan klardak ke pachini ke. Lasi ladak Karbi Anglong arlo komatne a leader atum kevang tong thekthelang Bharatiya Janata Party along pulo tangte labang munthi si keme. Athe non ningkan krepho neli kaita pulo. Pini pen chenglok ningkan krepho ke akaprek a party dak kevangji puke kachechar masi checharche lake klardak. Lason thakthak tame kejutsi a video along tame nangtum langpon longlo lapen thek-ik longpo ke dei. Lasi dak laso arni aphan kopilo nangtum comments reply dei, reply non. Lake kerem par-e pratji. Nang aklong pen alingtai pen alam chinine te media aphan chehang nangne. Chinine bo. Lasi pini a video abang la-anchotlo, lapen langmesen nangtum share-ik tha, subscribe tha, like, comment pangte neri. La-an lam than mesi lam thengtonkoklo, kardom.